Any meeting wey una wan hold wey concern to show man pepper, even if na 3 a.m., una. Hello everyone. My people, no be small thing o. Nothing wey Musa no go see for gate, my people. Eh? This Omo Balance and the Precious matter, my people. This Precious say if una wan swear for ex, abeg make una let am know, make him join, because some ex dey really worth to swear for, my people. No be small thing. This gbege no go finish o for social media. Wahala, they say e be like bicycle. No be small thing. When me I see video wey Precious do, the thing even shockalize me. Say this woman dey look for trouble o. Omo Balance, you dey do like small pikin sha. You be like you never see mature for relationship. You dey do like small pikin. Your mama say the girl no good for you. Na now your mama dey tell you wetin you wan do. As you just big reach, after you don vandalize, do vagara finish, na now your mama wan come tell you say Precious no be the kind of woman wey you suppose to marry. Are you kidding me right now? And maybe she don even put in her effort, everything for the relationship. You come tell, to talk say you no first see am before, your man no first tell you before you go engage am. Your mama no tell you. Your man no first know before you go there say you wan marry am, when you go engage am. Your man no first know say you no be wife material. My people, no be small thing. Wahala, they say e be like bicycle. This Omo Balance, eh, na as Ikia Queen talk say na slap. Make they use cane, make they use cane beat am for where e dey, because e dey do like small pikin really. E dey do like baby, baby, like seriously. Eh? Say your mama say no be the kind of girl wey you want. Na that one come just shockalize me pass. Na there I just know say this boy na small pikin o. E never mature at all. Na there I just know say e never mature. Ah, I say this boy na small pikin o. Eh? I bin dey look am like person wey don mature. I no know say na small pikin dey worry am. My people, no be small thing o. No be small thing, like seriously, eh. Omo Balance na baby, baby wey dem suppose to dey give breast. Eh? He say mama say no be the kind of girl wey after you don do vaga. Go see wetin Precious talk now, say if dem wan swear for ex, make dem let am know say make e ready. As ugbe hawa amujuwo every day now. Na so so swear dem go dey swear for your head now. Because you no dey hear word at all. Eh? Omo Balance, baby, na you just be really, like seriously. You are just a baby. Tata. And now your mama dey tell you wetin you want as you just big reach. Na wow, my people o, make I put the video make una see am, my people. Make una help me share the video. Let the video go viral, my people. Bye everybody. Bye. Ahwe no mo say here. No, wait o. Even you wey get epilepsy dey complain say woman no dey wet. You no know say na if woman mind reach ground, na e dey wet for man. Make my mind reach ground wey I know say you fit fall at any time. No do too la say me and asu wu your monu. La ogwe go do you down. You don still dey use me get followers again o. I see you, bad guy. Wa gbe o for national peace. Precious Osayende and Omo Balance. Iweruduwa Ladian. Omo Balance, first of all. Ẹ worry, Okayo, but engagement ring ye Precious obo. I mean, is it not last year, be last 2 years? I mean, the media now. Do ko ri le pa su gbara ya ri London. Wo idoju gbe gbon mi gbe Ladian do ata lo social media. Wo ju gbe la, gbe awe mi e joking gbe u. Wo ju gbe Ladian do ata lo. Eri e amaja senju e. Eri amasa me ba e. Na sororo yo. E ki ala we gbe e. Voice e wa na do we we kira e media kira na do ate Benin German wa ati no a. Wa e va ve there. Wa ve there. Abi o ene ve keru waje. E o ene a. Nana mi e wa ni Ladian ve nene Benin German ode. Wa na ogbeti no ri aye ya wa. Wa na e mu nene e Benin German igboto. The last time Omo Balance na, I can remember you offended Mama Okesh. Una we ya digwe ni mama no kasedo. Unyi mu gwo wia. Ole. Okwa wi ye lele we by force. Eri ọkpa na eko, eri ọkpa na ọrẹ we bọna to ti kpa na, e girlfriend ugwe eko, emi egwe tani, eri ogie, gie, assassin na si igwe wa no do gbua. Assassin na si ate do gbugwe wa, we ami nu to ya ta lọ vbe social media. E ọmọ balance. Iye na gele te do gbugwe wa vbe nu gwe tani. We, uwe, e cho kiki aru we gbe. Iye ya like ru gwe je ni yeye. E shock. E ye ikpe yo we gbere for 2 weeks. Aga no we mi gwe ke mi sef. We te ti te e na ugwe mi e. Ama we tu nu we ata. We nu awa ta, uwe no ya kpare UK. Uwe oda we. We na we yo born when we are like UK. Oni enu we awa ta. Oga ote kpaneko, eri ote momo fua, eri enene mi, eri enu ya wo ma ma de. We ri a ojo igbere. O so bo ma we o ama. Ona so bo ma we o pie. We ri a ojo igbere. Eri ona no ri oso no. We a kian. And for you, Precious, when oro alalu no abe, ukpeno sotogo, tararara, tararara. David, omo balance igwe, we mana do reply. Ama ama no ka, ama, oma we sunu joma ni ega ha. Because you are not the only girl knowing a friend. So wetin wa jump ladian, do ata le tali bae, no do say UK ne. E UK nu we ye ni anwin na vo. Anwin na vo, e joke, are comedy, or una do aladian do ata, when you want to do comedy or you want to have battle people, only anwin UK. UK is for working class people. Then we ri drama, we do ku we magi pa, uri egbuele, because you are illegal entry. Oh, we kin evo ru we jeni. We be be. E visa we ya se ba, e visa we gu ne kedo ade, u ma de gbe pa, so choking egbu, ye egbuele, e de gbe ta lo. Do a tell me nu kata the live video. Nobody is freedom of speech. You can come and say whatever you want to say. Oge nu la do ale lo ma ta lo ni, we a kwe no mo se kian, we mo se a. We na wa kwe no mo se kian. O se gugwe a. Te we bo. Te we bo. Dele mo se. Akwe no mo se kian. We no, gwa gunu we, shut up and get inside. Do a te joke o. Wa we ne nuka, all this advert nu ne ma. Ama kama we, you can do whatever pleases you. Oge nu tu amu je do gboto. Wa eva. Wa eva na pa ka friend egbe. For all this Benin industry, wa at. Even all this Hollywood, they dey friend yourself. You know they hear their voice for outside. They don't dey come out for social media, come dey talk am. So Precious, shut up. Haters. Lagwa, wa ge kwe amukwa. E wa pajare. E wa pajare the social media. Every time. Ah, ka we, iri edo ni ate drama. Iya mu emi agbola dia me, e drama. Iya mu emi agbola dia. Iya mu emi agbola dia. Oko kwa e tali mi be. Wa ge gi o ene. Wa pa ka e we gbebe ne industry. E ma me ero no ka friend gbebe ba. No gi o ene. Wa ifa na me keke la o. Wa ifa na ma me gi o ene. Eri ene ni, o me ene ni, epilepsy. We ma ke ngo me epilepsy, de no kian ri, engagement ri, obona I do. Onu nu we ka gba kan yi. Abi onu nu we ka kiss. U ke gba kan yi nu ni, u ma ka wo ofia wonu. Nene ni ya iwa mu e, o wa jaja wonu ni ya kwa. Unu ni we carry unu yi. Gie kwe amu e, lawa. Lawa. Echo wa uware, wa iri echo wa ale kian. O ipa o fe tu wa rule ladian. De presenter we gbugwa para wa go. Ugwa ire gbele gbugwa na. Lawa gie o eme o. Wa gie o eme, egeri mana na gwan, na ge titi toto people, na gele gwan we media na. Ugwa ta wi amu je do gboto ya mu gwa gboto. So you guys should keep quiet and get inside. Hollywood, they dey friend yourself. All these Igbo people wey dey out for Lagos, they all friending themselves. We no dey hear how they take leave each other or how the other one take travel. We no come do nene me again. Ayon, obukwa ana nonsense. Eyo me miame. Gbe ma ke ego me miame ni. Uki agba kan yunu ni. Le kwe na mu, ge nu muju nu ta. Anu gbe aru moto ari nu le lo nu. Wa so ku nu e. Ba e go me mi ame. Ekwe be mu gwe. Okpa no yo yo wo ene. Ge nu du ata. Wo me mi ame. Wo wo gun ase na. Akwe na mo se gian. Eyo yo he. Eyo yo he. Ekia no la yo he la yo, la yo he la ya hara. To yo yo. Oke to rule la we bona. No mo palace. Unu gba no e tu eju gbe gbe tu yo wa o. Ma do to ni o. Ba ta wo me mi ame. Wa shut up gunu. Ge wa ene. E wa pa jare no ate Bini drama ne mana gi ware. Amwene ne Bini drama re wa mwe gbo totoza. Akwa re wa we comedy wa ire hin. Usi are wa wa a musician. Wa gi o eme. Amaka ogwe ne Precious. If no Esther Edokpayi. Me ma kan ente gbo ma we exist. So what, shut up. Illegal entry Jeve London. Shut up and get inside. And on my balance. Well, oro, uma mi oto ne gbo ya ne jwe mi no kpokpo e. Ya di jwe, gbi jwe, gba ginekun e. Irinu ya gbi jwe ginekun. Ogwa mana gbo mo e setting. Amie. You are a prophet. Okwu o, ugbe friend ngwe mu fua. You are a prophet. No pa, no, no, I can see you. Ogwe dwata we, ari aye ke. Eru ma eti mu. Eye wo gwe kun. Prophesy. Ama ete mi amenu gwe kun mi ni. O se ko ya na le. My baby, prophesy. Unu e. Prophesy. So he has a home problem. A problem oga waji. Kamu ne girlfriend, e girlfriend yen si. Ugwe mu igo jo un. Ugwe se yen si e bi eye ba. Ekwe be mu wa. Dey shame una shame. Oh. O si e bi eye ba ni. O si e bi eyo. Ugwe na we, nyega keke. You have been seeing it.